This money don drop o. Thank God. Thank God. 500K. I don dey wait for this money since. 500K no be change o. This man. Wetin I go do first now? I have to go lodge for hotel first for like 2 days. This man. This just blow my body. I dey hear you dey call hotel, lodge. I don't understand. Okay, I no go fit talk. Okay, I no get mouth to talk. If I call hotel, call lodge, I take concern you. Wetin I no understand. Wetin happen? As you dey call, you don win lottery? Which kind talk be that one? So I no fit lodge for hotel. I know why people be like, "Yes, I never even enjoy fine. I need to go lodge." Why you wan lodge for hotel? You never use this money well. Use am well. You never marry. You understand? From inside, use am take marry. You understand? If you use am take marry, you go use the main one take open any business. You understand? No be which one be lodge for hotel, sleep for hotel. But na you go tell me as I want to spend my money. Na you get the money, no? Na you get the 500K, na your money. Na you wan tell me as I want to spend am. I dey advise you now. Abeg, no dey advise me. Na your mumu na too much. No wonder dem no dey advise rich man. Wahala. My man, my man. How you be na? This man. I don dey find you since o. Don tey o. I don dey find you since. I don even reach your house. Yes. You see that your 500K, eh? I swear down, if you invest am now, eh, the thing go give you 3 million naira. 3 million naira? ASAP. I dey tell you, my guy, I no fit lie for you. This 500K now, if I invest am now, e go give me 3 million naira. 3 million naira. Are you playing? Sharp, sharp. Eh. ASAP, you go enter your account direct. I no fit lie for you. Okay, how we go do am now? Mo do am now, now, now. I need the 3 million now, now, now. You go credit my account now, then I will transfer am to my BTC wallet. Hey, account number for me. Which bank you dey use? Zenith Bank, 28. Na your mumu na too much. Okay. 17. 3 million. No, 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 no. We invest o. I don do am, I don do am. Nah, it is, you understand, my guy. I don do am, I don do am, you don go. This man. I don see am, you don enter, I don see am. Trust me, my guy. That one I wan lodge for that 3 million. Na for you. I no go even lodge for this area again. Na so na, you know, you be big boy. I dey follow you dey invest. Na I take buy this small go. Na I take buy this house so before evening time, make e come. Eh. Yes na, before evening time. Keep the money for me o. Jesus! Dey safe na, my guy. 500K. Omo, this my guy na mugu o. Omo, na to change location enter Accra o. So this guy no back on dey switched off this morning na, eh? You only you waka come. They have left you behind. I don carry my 500K run. Wetin I go do first? The MTN number you have dialed is currently switched off. Try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Ewo! This guy don. How many times would they tell you before you know that Nigeria? My 500K don go. Is that you? Bros, good afternoon. Well done, bros. I don't know, but I look for Pablo Wire Money. That guy wey dey trade Bitcoin. That cupboard guy? Yes. That guy sef na scammer. The guy, eh? Na Accra wey he go for Ghana. They have left Capital of Ghana, Ghana, Ghana. Eh. Na there he go. Na there I dey hear say he go. I wan comot, my oga dey house, my oga. Your oga dey house? Yeah, he dey house. I tell you, wetin dey happen o. Wetin dey happen? You see, Pablo Wire Money don carry my 500K comot. That money wey I tell you, that 500K that day, wey see man take do marry wife and open business. You know say I go invest am for Bitcoin. Jesus! Not true. The guy don carry my 500,000 go Ghana. They say na Ghana he carry the money move. Yeah. You give your money, give that guy wey be 419. You know, that guy wey don enter Ghana now. You don enter Ghana, dey snap picture say e dey Accra. Now you carry your money give guy, you don fool. You hear the story? Guy, you don fuck up. Na your mumu na too much. So, advise me now, wetin I go do? Make I advise you? Eh, advise me now. Na now you wan take my advice? The time wey you carry money, when I dey advise you, you tell me say I no reach to advise you. Na now wey the money don finish, na I wan make I advise you. Na your mumu na too much. Guy, I no get advice for you. Only you waka. This guy don finish me. My 500K don just go like that. Guy, you no die for here o. Abeg, no die for here. Here not my house, na my oga house. No die for here.